Ia, o lou igoa o Seugogo Leo Fogalii Oloileatua Leuma Masalosalo, ia, mai le aiga o le tina o le fetalaiga i Tuanai. O le ala lea o le tulai atu, ia, se i taumafai se molimau mo le tuafafine nei. Ae e i ai le talitonuga ma le faamoemoe ua maea le po sa faapena ona faafofoga ai i nisi o molimau e uiga i le tuafafine nei. Peitai ane, ia, sa taumafai lava i se vave maua mai se avanoa e fia i ai i sauniga o le tuafafine nei. Peitai ane, ia, o le viiga e foi i le Atua, e taunuu mai le vaa anapo ua tea le fa i le vaveao. Ia, e uma ona siaki le pasese, ia ua tea le 6 i le taeao. Ia o le ala lena o le naunau mai lava, ia, e fia maua se avanoa, ia, e fai ai se molimau mo le tuafafine nei. E i ai le talitonuga, ia, e le tele se molimau. Pau lava o lea, ia, o fetalaiga, o le lona iva o le fanau a Faalaa ma Faaulu. Ia, o se tuafafine, ia, o se tuafafine osi aiga. Ou te lagona lena ua outou silafia ma molimau. Ia, a o le tina nei foi, ia, po o le tuafafine nei, ia, o le faaluma lea a lo matou aiga i Tuanai. Ua ou le maua le tausaga, sa soifua ma ola ae latou i Falelatai, i ina i Falevai, ina ua maliu lo latou tuaa, ia le tama o le aiga ia Faalaa, ia ona me'i mai lea i Tuanai, o i ina na matou mafuta ai. Ia, e toa-13 i latou, toatolu ua maliliu, ia, ma e o lo o soifua mai i le taimi nei. Ua le maua mai se avanoa o le afioga ia Faasavalu Taisia, ia, ona ua vave le taimi. Pei lava ona ou talanoa atu, ia, nei, ia, taumafai loa i se vave se i oo mai ai se i molimau, o le ala lea o lou tulai. O fetalaiga o se tuafafine osi aiga. Tausaga na tea nei ia Iuni i le aso 10, na ou sau ai e momoli mai le maliu o lou tuafafine o Sinaumea, na malaga atu foi i Samoa maliu mai ai, ia, ou sau, ia, ou molimauina ai, ia, o se tina e osi aiga. O ia sa faamaupuapoa alo ma fanau a lo matou aiga i Tuanai, ia, i totonu o Aukilani nei. Ia, e faagalugata uiga o le tina o le tuafafine nei, ia, pei lava ona maua i nisi o molimau i le aso ua mavae, ia, o se tagata e agamalie. A malaga atu fetalaiga i Samoa, e le mafai ona, seivagana le utiuti o le taimi na malaga atu ai, ona le oo lea o fetalaiga e asi uma ona aiga i Tuanai ma Falelatai. Ae ou te le i maua na malaga atu ia le tuafafine nei i le faamoemoe o le Ekalesia Katoliko lea sa faatino i Leauvaa i le tofamamao. Ae ina ua toe foi mai i le aso 27 lea o masina na tea nei, ia, ae maua ai loa na malaga ai le tuafafine ina ua toe foi mai ma le afafine nei. Ia, ona ou fesili, po o le a mea ua le oo atu ai foi fetalaiga i tua ia te au, aua o au o la ou te maupaolo i tua i Matautu i Lefaga. Ia, ae maua ai ua malaga le tuafafine nei. O le ala lea sa taumafai ai loa i se auala, ia, ina ia maua mai lava se avanoa e oo mai ai e molimau i le aso o le tuafafine. Ia, ua fiu foi isi vaega e pei ona i ai Faasavalu ma Tanumoa-mapu, o ona tuagane matutua o lo o aumau i Falelatai, ia e taumafai se avanoa ae ua le maua mai. O le ala lea o lou oo mai, ia se i avea lou tagata faatauvaa, ia e fai ma sui o le aiga o le tina o fetalaiga i Tuanai, ia e fai se molimau mo le tuafafine nei. O se tagata e tausi aiga, osi aiga. Po o le a lona mativa ma lona vaivai, e taumafai lava fetalaiga e faatino ia tulaga o faalavelave fai. E le gata i Samoa, a o i inei foi i Niu Sila i le mea o lo o aumau ma nonofo ai. O le maliu o lou tuafafine lea na ou sau ai i le tausaga na tea nei, sa ou vaai i ai, o ia sa taulamua i le faamaopoopoga foi o alo ma fanau a le matou aiga, ia, o lo o aumau i Niu Sila nei. Ia, o se o le ala lea o le faaagalugata o tuafafine nei, ia o se tagata e agamalu, e tausaafia, e agamalie, ia, peitai ane, ia, e leai se failotu, pule pea le Atua. O ia na foai mai, ia o ia foi na te toe aveese. Ia ae fetalaiga, ia, o la e alolofa uma mai lava ou tuagane ma ou uso i Samoa, ua le paau mai, ia a ua avea au e fai ma momoli atu ai si a latou alofaaga, ia, mo oe aua foi lau malaga. E i ai le talitonuga e le tau sailia sou nofoaga i le lagi, o lea ua molimau, ia, i lau galuega i totonu o le Ekalesia, ia faafetai tele lava. Faafetai galue, malo tautua mo le Atua ma Lona finagalo. Ia fetalaiga, ia o se molimau puupuu lea, ia manuia tele lau malaga. Manuia tele lau malaga fetalaiga, ia faafetai i lau Susuga Patele, ia ma le paia o le lasilasi, ia ua maua sou avanoa i le Suafa o Iesu. Amene.